Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiyithenjiwe. Molweni ngexesha lonyaka, ixesha lokuphela konyaka, apho iintliziyo zethu zigcwele ziyaphuphuma imibulelo. Siyambonga uYehova, siyamdumisa ngeentliziyo zethu zonke. Sithi Ebeneza, sithi usigcine kwade kwalapha mzali, ibe sikwethembile moya ongcwele. Sithi umhle, Jesus, you are beautiful. Ngothando lwakhe, ngeenceba zakhe ezimingona phakade, nangonyamezelo olu, masimbulele uYesu, ngoba the endurance we have nguye osigcinileyo, osibambileyo, usibambe nangamazinyo. Amagama ethu abhaliwe esandleni sakhe. Simbulele uYesu nangalelo, yoba njena wena awedwanga, awulahlekanga xa unaye empilweni yakho. Xa unoYesu Kristu awulahlekanga, ngoba you are in the kingdom that is not shaken. Etsho Hebrews 12 verse 28 and 29, masimbulele, masiyibulele ikingdom esiyilandelayo. Ithi masiyibulele that kingdom, ngoba it is not shaken and it will stand forever. It's not moved, that kingdom. Yomelela namhlanje ubulele kakhulu Yesu, umbulele kakhulu, oba Yesu ndilandelela the kingdom engashukunyiswa, ndilandelela the kingdom eshukumisa ezinye kingdoms. Ndifunde isiXhosa, Hebrews 12 verse 28 and 29. Uthi masithi ngoko sisamkela ubukumkani obungena kuzanyazanyiswa nje, sibe nombulelo, simkhonze ngawo uThixo ngokukholekileyo, sinokuhlonela nokoyika. Ithi masimbulele uYesu ngobukumkani bakhe esibulandelayo, obungenawuzanyazanyiswa. Akuzanyazanyiswa nje ubukumkani bukaYesu Kristu, buzimele, bumile, abumanga ngamntu. Ilizwe lime ngayo, nayo yonke into elapha emhlabeni ime ngayo. Ndiyakucela uwamkele uYesu Kristu, ukwenzela into ukuthi ulandele ubukumkani obunendlela, obungazuhambe bevuthuzwa nje apha endleleni, obungazuhambe buzanyazanyiswa, bushukushukunyiswa, bumile. Ndaqhayisa ngoYesu Kristu, qhayisa nawe ngoYesu Kristu xa umamkele. Nawe xa ungekamamkeli ndincede, ngoba uyayazi ifuture yakho, eternity, eternal life. Uyazazi indlela yakho ukuthi nje izawuphelela phi. Out of verse 29, uYesu Kristu is the consuming fire. Ithi kuba the kingdom oyilandelayo, uThixo wethu ngumlilo odlayo. uYesu Kristu ngumlilo odlayo. Yomelela namhlanje ugula, ukweziphi ingxaki, xa ulandelela le kingdom kaYesu Kristu, kingdom that is not shaken, ungabikho shaken now. Don't be moved by anything. Don't be moved. Zezo zingxaki okuzo ziyadlula xa unoYesu Kristu. Don't be moved ngezo zigulo, uzawuphola. Umlilo odlayo uzawuvuthulula zitshe zonke. Nayiphi nengxaki kuyo, nawo bangaze bawabophe amaqhina abe njani, azawuvutha ngumlilo. uYesu is a consuming fire. Hlala ungasuki kule kingdom, ungalingi usuke. Iba sosenzela mina ifavor, ndenzela ifavor, ungasuki kuYesu Kristu, ungasuki.
kuYesu Kristu noba ukuyiphi nengxaki. Ungathi unyaka xa uphela kanti nawe ngokusozixelela ukuthi uyahamba, ungahambi. Ndiyamthanda uHebrews 13 verse 5 and 6, naye uyasikhuthaza uba masibulele le onayo, yonela yile onayo ngoba uyiphiwe nguYesu Kristu. Uba awufumananga ezi bonus, bulela uYehova uThixo, mdumise uYehova, umphefumlo wakho mawumdumise. Uba awunazo iimpahla zabantwana zeKrismesi, mdumise uYehova. Uba awunayo yonke into ubuyifuna yenzekanga ngendlela ubufuna ngayo, mdumise uYehova, mbulele ngoba ukugcine kwade kwala. Inhliziyo yakho ingasoloko ijonga abanye abantu, ungasikhomperi, susikhompera. Funda into yokuthi ube content, be content into onayo. Xa ungenayo uzawuba nayo, hlala ethembeni, hlala emthandazweni, hlala praise him wena, umbulele nale ngekhoyo. Uthi ndiyakubulela Yesu ngale ngekhoyo, ngoba xa unombulelo in advance ngengekhoyo izawubona uYesu sele senza indlela. He is a way maker. Hlala umbulela kweli xesha lonyaka, umbulele everyday. Futhi umbulelo wakho mayibe yi-lifestyle yakho, uhlala umbulela njalo, ngoba kusasa uyazi into entle zakwenzela yona. He is a loving God, he is a faithful God. Bulele ngokuthembeka kwakhe. Sokukhuthaza kakhulu namhlanje, ndizokukhuthaza uba inhliziyo yakho mayibe nombulelo, mbulele. Ungathi ndimbulela ngantoni, iingxaki ezingaka nezinto ezingaka ezindehlele kulo nyaka, lo nyaka obumbi endahlelwa yilena, ozibize ngamagama. Suba sazibiza nozibiza mntana sekhaya, vele uthi nje ungcwele Yesu, ungcwele Yesu. Ndivumelana nawe ngelizwi lakho, ibe ilizwi lakho lisoze lingasebenzi kuwe. Ilizwi lakho liyasebenza kwabanye abantu, lizawusebenza nakuwe. Ndikwethembile moya ongcwele. Ungakhalazi nokhalaza, ladlula ixesha lo. Kwi-end times asenayo ilanguage yokhalaza. Noba kukwiphi nemeko, mbulele Yehova, mbulele uYesu. Mbulele nale nto yokuba wena usavuka usakwazi nothetha. Abanye balela bethetha bebulela, uvuke engasakwazi novula umlomo, ivoice ayiphumi. Mbulele. Zininzi izinto ezincinci nezinkulu Yesu mbulele ngazo. Uyakwazi uthetha, mbulele uYesu Kristu. Uyakwazi uvuka uzenzela iti, uvuka utye, mbulele uYesu Kristu. Abanye abalenzanga eli xesha, bebelifuna akwenzeka. Enkosi kakhulu.